Kan caan kan thawk hna lai. Pathian nih damnak an kan pek i hi bantukin caan ṭha caan sunglawi an kan hmuhtertu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah mah thangṭhatnak a rami Khrihfabu fanu fapa vialte hna nan cungah kan lung ai lawm. Pathian nih daihnak hnangamnak in pe ko hna seh ti kha hi ka hmun in van chim kan duh. Chim ding tampi a um nain kan chim lai lo. Thawngthanhtu Khrihfabu aiawh thawngthanhtu nih thawngthanhnak ah chim te ko lai caah khan zeihmanh chim loin kan um ko lai. Tuchun kan caan hmannak kha ai thlengmi te a um. Hramthok thlacam kha a rat khawh lai lo caah keimah nih ka peh te lai. Khrihfabu ca thlacam kha a si thiam lo caah Samuel Zabiak Hmung nih thla an kan campiak te lai. Khate kha kan caan hman ai thlengmi te a si. Bible ca ka rel lai i ka rel dih in thla ka cam lai. Thla ka cam dih in kanmah le kan caan cio te ah khan lunglawm tein lungtho tein caan hman khawh i zuam cio te hna usih ti kha Pathian min tein zaangfah kan nawl hna. Bible ca kan rel hna lai. Nangmah dah ti lo cu ka ngeihmi zei ka ngeihmi dang zeihmanh a um lo. Maw Bawipa ka herhmi vialte cu nangmah nih na ka pek. Ka nunnak cu na kut chungah a um. Laksawng na ka pekmi cu zeitluk in dah khuaruahhar a si, zeitluk in dah a ṭhat. Bawipa nih a ka hruai caah amah cu ka thangṭhat. Zan ah Zan ah a lungthin nih ralrinnak a ka pek. Bawipa ka sinah a um cu ka hngalh zungzal. Amah cu keimah he naih te ah a um i zeihmanh nih a ka hnin kho lo. Cathiang kan relmi Pathian thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam hna lai. Dawn ah khanmi kan Pathian, tuzing ni ceu dawh ni sunglawi dam tein kan phakpitu nangmah na si caah na sinah lawmnak bia kan chim. Culawng sila nangmah thangṭhat kho in kan nunnak lam na kan hruai i atu hi nangmah thangṭhatnak caan kan thawk cang lai. Hi nangmah kan i thangṭhatnak ah Satan rianṭuannak, Satan tukforhnak kan lakah um sualnak hnga lo nangmah nih kan telpi, nangmah kan in sawm ko. Na Fapa Jesuh min zaangfah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Atu caan zong worship in Pathian thangṭhatnak caan kan hmannak caan si lai. Kan zapi te dir khomi dir hna sih law dir kho lomi nan ṭhut hmun tein Pathian thangṭhat ding ka sawm hna. Pakhatnak bik ah ṭhen kho lo duhdawtnak. A ka ser ka in nihin ni tiang a ka cawm zungzal tu ei awk din awk mi puan ṭha tlamtling thluachuah petu hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzal tu lamhruaitu le huhphentu Teinak thazaang petu amah kaltak dingin micheu nih rak ka tler hna hmanhseh Bawipa na dawtnak sung cu ka zamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in misual mi keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak. A nunnak tiang pek in tlantu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Lamhruaitu le huhphengtu, teinak thazaang petu, amah kaltak ding in mi cheu nih rak ka tler hna hmanhseh. Bawipa na dawtnak sung cu kan zamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cu na kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in, misual bik keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Aho nih dah Khrih dawtnak he cu na kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in, misual bik keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in hremtu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Kan dam lio ah hin cun a zaw kho le a thi kho ding hin cun kan i ruah lo nain mifim zong an thi mirum milian ngan zong an luat hlei lo. Nikhat cu thlanmual kan liam ko lai. Zungzal a hmunmi thlarau nunnak ram. si. Teinak tiang kal chin lengmang u sih. Bawipi kaltak ṭha kan si tiah kan kam bantukin teinak sui luchin kan hmu cio lai. Vawlei ngeihchiatnak le sifah kan lonh tikah vancung khua ah kan hawi dawtmi hna he dong loin Pathian thangṭhat nak hla kan sa zungzal lai. Ngeihchiat sifah rethei um ti lai lo. Fek tein dir u sih, teinak tiang kal chin lengmang u sih. Bawi bik kaltak ṭha kan si, bia kan kam bantukin teinak sui luchin kan hmu cio lai. Fek tein dir u sih. Fek tein dir u sih, teinak tiang kal chin lengmang u sih. Bawi bik ralkap ṭha kan si, tiah kan kam bantukin teinak sui luchin kan hmu cio lai. Pathian kan sakmi Pathian nih chuahnak kan pek piak ko seh. Tuzing zong Pathian nih caan ṭha a kan pek caah a hmasabik ah Pathian a min thangṭha si ko seh. Tuzing hi thawngthanh ding hi a tam ngai nain a ran khawh chungin thanh kha ka van a zuam la. Ka hrelhmi um si si le chairman sin nan thawngthanh kan van a zuam ṭhan te la ti kha hmasa te van chim ṭhan ta ka duh. Tuzing caan a hmasa te lunglawmhnak van chim ta kan duh ko zeicahtiah kan saza pa kan saya uk zong nihin ni tiang Pathian nih lam a hruai. Nak ah Pathian nih a cungah Pathian nih damnak a pek i a Khrihfabu zong nihin ni caan tiang a thawngpang ṭha the kan theih tikah a cung zong kan i lawm. Minung kan i ruahnak ahcun tu kan i pumh khawh hin a kal te la tiin khuakhannak kha kan rak nei nain Pathian nih kan ca hrangah hin khua fak deuh an rak kan khan piak sela dah ti kha ka tuak ṭhan kan tuak ṭhan i a cung zongah lunglawmhnak kan nei. Thaizing hi minung khuakhannak ahcun suimilam 12 hrawng ah hin ruakvuinak caan an nei te la le pumh dih na kal te la ti kha upate nih khua kan rak khan piakmi si nain anmah lei ah khan ruakvuinak caan kha a si thiam lo caah ruakvui ding kha si lo caah hika lei ah hin tuzan zong hi amah nih caan a kan hmanpiak ṭhan ding kha a si khawh caah an Khrihfabu cungah siseh amah cung zongah siseh lunglawmhnak tampi kan nei. Vawlei cungah hin lunglawmhnak le ngaihchiatnak hi tiva bantuk a luangmi lakah a ṭhu dirmi kan si tikah anmah lei zong ngaihchiatnak an tong, kanmah lei zong atu lio caan ah ngaihchiatnak kan ton lio caan a si tikah kan lungre a thei, kan van a sang. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin zeitindah khua hi a khaan i zeitindah a kan hruai timi ruah tikah hin kan hngal kho hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawtnak hi a sunglawi tuk ti kha a hmasa te van chim ṭhan ta ka duh ko. Ruakvuinak kong zongah kanmah lei ah van chim ṭhan ta ka duhmi cu kan minung tuaktannak cun a ra laimi rinni khi kan nun kan i tinhmi cu si ko nain a karlak ah hin zeitindah thawngpang a um te la timi hi kan hngal kho lo nain a karlak ah thawngpang hna a um sual si le a vui kho lo ding hna kan si si a karlak hna vui ding phun hna kan si si ahcun thawng kan i thanh ṭhan te hna la le ti zong kha van thanh ṭhan ta kan duh. Cun mah he van thanh deuh ta ka duh ṭhanmi cu zeithla si ti ahcun rinni ruak vui ding kan si si ahcun ninga ni zan khi ka hin topinak a um te la. Cun ka khat khat ah zeimaw tiin hawileng hna a nei ding hna kan si sual si le Khrihfabu Viber te ah khan thawng kan van in thanh ṭhan te hna la ti kha ka van in thanh ṭhan ta hna. Cun a ra laimi thla ni 11 ah khin. Kan fale Sunday School pawl kha rinni ah khin caan an thiah na te khan zarhpini ah khin caan an suai na te khan a si thiam lo caah thla ni 11 ah khin nan fale paohpaoh kha Christmas a cu ding si lai caah khan Nazi 8 le cheu ah khan nan van thlah dih hna la tiah thawng an van in thanh hna. Cun 12 le cheu ah khan a si thiam ahcun nan van lak ṭhan te hna la timi kha Cha School an sayate nih thawng a van in thanh hna timi te kha ka van in thanh ta. Cun Christmas caan hmannak ding kong ah khan Christmas kha thla ni 24 zan khan kan thawk lai i thla ni 26 zan tiang kha kan kal hna la timi te kha thawng ka van in thanh hna. Cun pumh caan zong kha nazi pakhat kan i pumh tawnmi kha nazi 12 in pumh kan ot la timi te kha kumthar le Christmas caah khan nazi 12 in pumh kan ot te hna la timi kha ka van in thanh ṭhan ta hna. Cun a hlei in van thanh ṭhan ta ka duhmi cu kumthar ah khan kumthar kha rinni ah a chuah ve caah khan zarhpini kha thimnak a um lai caah khan nazi 12 in kan ot ṭhan te la timi te kha kha kan van thanh ṭhan ta. Kumthar a zarh khatnak te thla ni khat aw thla ni hnih kha thimnak si lai caah khan pumh zong kha nazi 12 in kan ot te la timi te kha thawng ka van in thanh ṭhan ta hna. Cun tuzing caan ah lunglawmhnak pakhat van thanh ṭhan ta ka duhmi cu zeithla si tiah cun Pathian nih kan nunnak lam a kan hruai, kum thar zong Pathian nih damnak a kan he lam a kan hruai ko la ti kha kan zumh ko. Cu chung zong kum thar ah hin zeitin thla kum thar hi a tuahtu hna an um te la maw tiah saduh kan thah lio caan zongah Pu Cung Lian Thawng le a chungkhar nih Christmas tuahpiak kum thar tuahpiak dingin Pathian nih an nunnak thinlung chungah rian a ṭuan caah an cungah lunglawmhnak tampi kan nei. An chungkhar te khan an um si ahcun van kan dirpiak ta law kan zapei kan benghpiak ta hna law lawmhnak ah te kan lawm. Tuzing hi kan thanh dingmi hi a kenkip khin thanh ding khi si ko nain a tawinak tete khan a fian deuhnak tete lawng khan ka van char caah khan hi pin lei ah ṭhutdirnak kong ah khin Christmas ṭhutdirnak kong ah khin chungṭuannak kong siseh a zei kongkau zong ah khin siseh law Jacob pa le Pu Sang Kung nih khan chungṭuan tlangtla ding zong kha kan Khrihfabu hna tuzing caan zong zaangfah nawl kan duhmi hna cu zeithla si tiah cun chungṭuan tlangtla pawl zong kha Jacob pa le Sang Kung nih khan an fial te hna lai i an fialmi hna paoh nih khan zaangfah tein nan rak kan tuahpiak nak lai zong kha zaangfah ka van in nawl ko hna. Tuzing caan ah worship ṭha tuk in nan kan hruai, media siseh, music siseh, ṭha tuk in nan kan hruai caah nan cungah kan i lawm. Zarhchiar te kan nungak le tlangval zong nihin ni caan tiangah hlaremh zarhkhat hmanh bau lo tein nan kan remhpiak mi cung zong kan i lawm. Tuchun ni biak Pathian kan thangṭhatnak ah cunglei in siseh, tanglei in siseh, a hong chuakmi dihlak nan cungah kan i lawm. Pathian tu nih thluachuah in pe ko hna seh ti kha van chim ta ka duh. Kan hrelh sualmi um sile chairman sin thawng kan van thanh ṭhan te la tampi kai lawm. Kan zapi tein kan dir hna lai. Say no. i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian hmaisa bik ah min thangṭha si ko seh. Rak chuak khomi nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak nan cungah tlung ko seh. Ah tunai ah kan chairman nih ah van ti te rua lai ka ti le kan pumh hruaitu van chawhkanh deuh in a ruah zia ka thiam u law. Ah kan Khrihfabu ah a voikhatnak kai pum ve timi zaangfahnak tein nan um a si ahcun nan umnak tein van kan dirpiak law Khrihfabu nih kutbengnak tein kan i dong ve hna lai ti te kha van chim ta ka duh. Member thar thla kan cam hlan te ah a voikhatnak kai pum timi kai pumhnak a si timi Second Crusade zongah a kan pumhpitu an um tawn. Hika si ahcun kan speaker a simi Reverend Kham Tin Uk le zapi ca thla kan campiakmi Samuel Zabiak Hmun zaangfahnak tein vun kan dirpiak law. Si tuzing caan ah kan Khrihfabu ah zarhpini ah a voikhatnak an si ko lai dah tiah zumhnak ka nei. Hi a kan pumhpi caah kan i lawm. Kan speaker cu nan theih ko i zarh khat dengmang hika thawngṭha a kan chimh i nan theih i introduce cu ka van tuah lem ti ai lo. Kan pumh hruaitu nih a herh si le van tuah te ko lai. Amah zong nih van tuah te ko lai i hika kan naupa Samuel Zabiak Mung hi anih hi North Carolina Bible siang kaimi si master a kai liomi si ti te kha van chim ta ka duh. Caan na kan pek caah kan i lawm. Donnak ah zapei bengnak an dong ta hna usih. Kha kan i lawm. Put khawh si. Si Bawipa nih a kan dawt i kan Khrihfabu thlakhat hnu thlakhat in member thar thlacam ding Bawipa nih a kan pek i tuzing caan zongah member thar thlacam ding minung pasarih kan nei hna i nan umnak hmun tein nan um khawh si cun hika hin kan van auh hna lai i hmaite ah na van kan chuah piak lai i cun keimah nih Bible ca ka rel lai i thla ka cam lai i thla ka cam dih in Khrihfabu aiawh in kan chairman le keimah nih kuttlaihnak le kuttlaih dih in lawmhpinak ah zapei kan bengh piak te hna lai ti kha Jesuh Khrih min in kan van sawm hna. Tuzing caan member thar thlacamh piak ding hika Pu Mang Siam Pau le innchungkhar Pi Bawi Ci, cun an fapa John Vel Thawng an si te lai. Cun tlangval Ṭha Uk Cung, cun tlangval Van Thawng Lian a si te lai. Cun tlangval Mang Lian Thawng. Zaangfahnak tein tu kan van aumi hna kha nan umnak hmun tein hmailei ah rak kan chuahpiak u law thla kan camnak caan si te lai. Sika khan hmai tein an dir ko. Artlang te khan. Si kan i lawm taktak. Ka chim pah lengmang. Khrihfabu ṭhanchonak ah hin church growth timi ah biological growth timi le transfer growth timi le safe membership growth a um tiah ka chim pah lengmang mi ah tuchun caan ah cu phunthum lakah ai tel vemi phunkhat a simi hika hmunkip ka kip in a rak kan ṭhial hnawhmi ECBC member ah hmunkhat te ah chungkhar khat bantukin ṭhu dir dingin a rak chuak khomi tuzing i a rak dirmi kan u kan nau Khrih ah kan u kan nau a simi hna cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Kan nau a simi tlangval Van Thawng Lian tu cu van ka chawnh i Indiana Thanksgiving a hman caah a rak kir kho deuh vak lo i thla tu cu kan camhpiak lai. I Khrihfabu ah member in tuchun caan ah kan i cohlan hna i Khrihfabu cu innchungkhar khat bantuk kan si bantukin kan chiatnak ah kan i hrawm lai i kan ṭhatnak ah kan i hrawm lai i kan i lawmhnak ah kan i hrawm lai i hi kan tuah khawhmi Pathian nih talents a kan pekmi ah Khrih ram kauhnak ding caah hmunkhat te ah rian kan ṭuan i thazaang kan chuah hna lai ti te kha biahmaiṭhi bantuk ah van chim ta ka duhmi si. Baibal ca kan rel lai. Kan pum chungah hin nge tampi kan ngei i hi nge vialte hi rian dangdang an ngei cio. Cu bantuk cun kannih zong hi mi tampi kan si nain Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin pum khat kan si i pum nge dangdang cu pakhat le pakhat an i pehtlaih dih bantukin kannih zong pakhat le pakhat kan i pehtlai dih ve. Cucaah laksawng phun dangdang kan hmuh ciomi cu Pathian nih a kan pekmi vel kan hmuh ning cio ah hmang hna u sih. Laksawng kan hmuhmi cu Pathian bia chimthiam a si ahcun zumhnak kan ngeihmi ning khan kan hrawm awk a si. Midang ca rianṭuan kha a si ahcun cuticun kan ṭuan awk a si. Cawnpiak kha a si ahcun kan cawnpiak hna awk a si. Midang thazaang pek kha a si ahcun kan pek hna awk a si. Kan ngeihmi thil midang hrawmh ve a si ahcun siang tein kan hrawmh hna awk a si. Nawlngeihnak kha kan laksawng hmuhmi a si ahcun fakpi in rian kan ṭuan awk a si. Midang zaangfah kha a si ahcun lunglawm tein kan zaangfah hna awk a si. Kan relmi Cathiang Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Van le vawlei ser i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, hi CBC Khrihfabu hi na kan dawt vel na kan neih i tuchun tu caan tiang ma Bawipa na dawtnak thawng le na velngeihnak thawngin kar kan hlannak ah ma Bawipa na kan umpi ti kan hmuh caah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Hi Khrihfabu chungah tu lio caan zongah kan member chungin ngaihchiatnak kan ton cuahmah lio a si. Si ko hmanh sehlaw nangmah na kan hnemh, nangmah nih na kan umpi ti thinlung ma Bawipa ruahchannak kan neih caah a lawmh zong kan i lawm i cu chungah cun ma Bawipa taksa si bantukin ma Bawipa a kan kaltakmi an um cuahmah lio bantukin hika ma Bawipa member thar zong tuchun tu caan ah mithmuh le kuttong in na kan hmuhter caah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Tuchun caan ah hi Pa Ṭha Uk Cung siseh, Pa Mang Lian Thawng siseh, Pa Van Thawng Lian si hna seh, hika Pu Mang Sian Pau le Pi Bawi Ci siseh, John Vel John Vel Thawng hna si hna seh, nangmah nih maw Bawipa US an umnak maw Bawipa lam na hruai hna i Columbus ECBC Khrihfabu ah maw Bawipa hmunkhat te ah na rian thiang ṭuanṭi ding le hmunkhat te ah karhlangṭi dingin lam na rak hruai hna caah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Cu hlan ah maw Bawipa lam a hruaitu hna le a kilvengtu hna le hupphengtu hna cu nangmah na si bantukin hika ECBC chung an um hnu siseh, a leng i rian an ṭuannak ah nangmah nih umpi zungzal hna law, nang cu tuukhal ṭha na sinak hi a thar in i phuang ṭhan law, an ṭuan kawlhawlnak ah siseh, an tuah an sernak kip ah khuaawng a tongmi fanu fapa innchungkhar an si nakhnga an caah thla kan campiak hna. Maw Bawipa, tuchun caan ah hi ECBC member sinak in hi Khrihfabu nih kan cohlan hna i cu kan cohlan hna bantukin hika ECBC i nangmah Pathian an i thangṭhatnak ah hin Maw Bawipa, ECBC member lawng si loin van member an si khawh nakhnga zong nangmah sinah maw Bawipa thlaza kan campiak hna. An thinlung chungah bia chim law, hmailei ah maw Bawipa hi bantuk tein hi nangmah nih na kan pekmi talent cio hin na ram kauhter khotu kan si khawh cio nakhnga zong an caah thla kan campiak hna. Micheu cu tlangval an si, rian an ṭuannak ah nangmah nih hlawhtlinnak pe hna law, thluachuahnak pe hna law, an lungthlitum a tlintertu cu nangmah rak si ko tiin thla kan cam. Innchungkhar maw Bawipa a simi hna nih innchungkhar an i zohkhenhnak ah nu le va maw Bawipa an i dawtnak ah maw Bawipa cu hlan in dawtnak nakin hi maw Bawipa ai daw chinchin mi innchungkhar nu le va an si i maw Bawipa cuticun nangmah dawtnak hi a thar in maw Bawipa a thlum chin i a tep chin lengmang mi nu le va an si nakhnga zong an caah thla kan campiak ṭhan hna. Kan fale siangkaimi an um a si ahcun nangmah nih maw Bawipa an siangkainak zongah zul dawi hna law hi USA i fimthiamnak a san biknak hmunhma i an kai tik zongah maw Bawipa hi hawi ṭhalo sin kut chungin khamh hna law misual kut chung khamh hna law tiva kam i a khomi thingkung an a caan hmaan tein a thei tlai i an hah uai bal lomi bantukin hi kan fale zong maw Bawipa a caan hmaan tein degree ṭha maw Bawipa an hmuh khawh i fimnak maw Bawipa an hmuh khawh i hi nu le pa caah chungkhar salawh rualchan caah Khrihfabu miphun nih bochanmi kan fale an si khawh nakhnga an caah thla kan campiak ṭhan. Tuzing caan ah maw Bawipa hika i kan hmai a dirmi maw Bawipa an min kan chimmi hna hi ECBC member in kan cohlan hna bantuk le kan ap hna bantukin nangmah nih cohlang ṭhan hna law an nun lam thluan ah maw Bawipa nangmah nih zuldawi zungzal ko hna thluachuah pe zungzal ko hna tiin thihnak a tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siahcun Khrihfabu aiawh in keimah le chat chairman nih kut kan tlaihnak caan si ta lai. Keimah ka van dir ta lai. Tu caan hi thawhlawm kholnak a si lai i kan hnu zarh ah Khrihfabu nih thawng an rak thanh cang bantukin kan Laitlang, kan Lairam uknak a ṭhat lo ruangah rallokap nih inn le lo an kan khanghpiakmi ngaihchiatpinak langhternak cabawm thlaknak zong kha tuah ding a si. A philh sualmi nan um a si ahcun atu ka chim cuahmah lio tein lengah cabawm tampi kan tuahmi a um. Lengah cabawm vai lak u law kha kha thawhlawm sinah rak thlak ding a si lai ti te kha thawng ka van i thanh ta hna. Khrihfabu nan cungah kan lung ai lawm. Miphun nih kan ton cuahmah mi le kan in cuahmah mi kong ah hin nan kut nan samh i nan thazaang nan chuah i tampi rian nan ṭuanmi kan lung, kan hmuh tikah kan lung ai lawm. Tutan ah inn le lo a kangmi bawmhnak lawng hmanh si loin Khrihfabu nan cungah kan lung ai lawmmi cu zawtnak le fahnak ruangah kan Laitlang kan Lairam a phak ve i kan Khrihfabu chungah rianṭuantu pastor hi bukip fon in an kan relpiak i minung sawm si reng lo an si. Cucu tutan ah CBC USA nih kha kan sate a thimi hna ngaihchiatpinak ah bulnak te zong CBC USA ram ah an van kan tuah i kan Khrihfabu zong in pastor vialte bukip Baptist ti um lo CAC ti um lo Khrihfa bukip fonh in a ummi bukip pastor te a thimi hna ngaihchiatpinak ah kan Khrihfabu zong nih zeimawzat te nan tuah ve caah Khrihfabu nan cungah kan lung ai lawm. Tuni zong innkangmi ngaihchiatpinak ding caah thawhlawm thlak ding a si. Nan kut von samh ṭhan ko riu ti te kha Pathian min tein sawm kan duh hna. Chawkhawltu le solo satu kha hmai ah van chuak u law Cathiang ka rel lai i cu a dih cun solo satu nih solo a sak lai i thawhlawm kholnak caan a si te ko lai. Tiang kan rel ta lai. Bawipa nih Moses cu a thawh i Israel mi cu va chim hna law keimah caah thawhlawm tho hna seh, ahohmanh an si ah thawhlawm pek a duhmi cu a duhmi cu an thawhlawm kha an thawhlawm kha na cohlan piak hna lai. Cathiang kan relmi kan lung a fian khawh nakhnga ding caah Pathian nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa cu nitin in ka ralhruang ṭha bik a si zungzal e. Ka herhmi vialte kha ka pek dih, a dawtnak chungah ka umter. Cu lam cu a thuk bikmi muinak chungin lam ahcun kal hmanning law ka thin a phang lo ti awk ka ngei lo Nazareth lily par kan ṭawn hu. Leimi an lunghnangamnak cu an ṭawmi leipar a si. Siseh kei ka thin lunghnangamnak cu Nazareth lily Jesuh a si. Cu lam cu a thuk bikmi muinak chungin lam ahcun kal hmanning law ka thin a phang lo ṭi awk ka ngei lo Nazareth lily par kan ṭawn hnu. Hi lei ah thinhnemtu leipar ngei loin um hmanh ning law Parami sui khua mo Jesuh ka ngei sunparnak he a ka ṭhit lai. Cu lam cu a thuk bikmi muinak chungin lam ahcun kal hmanning law ka thin a phang lo ṭi awk ka ngei lo Nazareth lily par kan ṭawn hu. Cu lam cu a thuk bikmi muinak chungin lam ahcun kal hmanning law ka thin a phang lo ṭi awk ka ngei lo Nazareth lily par kan ṭawn hu Nazareth lily par kan ṭawn hu. Bawipa nih sualnak kan pek pek ko seh. Thank. kanmah nih seh kan pakhat hmanh kan uk khawh lo lio caan zongah na thladem tein na kan huhphenh peng i tuzing caan hna zong nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha kan hmuh caah kan lung in kan thangṭhat ko. Tuchun caan nangmah kan thangṭhatnak zongah kan pum lawng si loin nangmah i thlawhnak kan chuahpiak ciami kuput thawhlawm siseh cheuhra cheukhat in siseh zeidang dang in a pemi na sin i kan rak putmi vialte hi nangmah nih rak kan cohlan piak in thlaw rak kan chuah piak ko. Petu vialte cung zongah na thluachuahnak tlung ko seh. Kan chawva kan nunnak kan caan a tangmi nangmah kut kan chanh. Jesuh Khrih na min thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Amen. Abraham mithieta Jehovah Jireh Pathian hrenmi tufa kha raithawi in a um ve. Hallelujah kan chia tufa Jesuh a kan thi bia sui le ngun in kan mi kan si lo van bawi fapa Jesuh thisen in kan le cawkmi fadawt kan si ca thangṭhat in lam lo kho kan si lo. Kan ṭhatnak le dinnak le felnak in khamnak co awk kan si lo. Cucaah mi ṭhatling Jesuh cu nang le kei ca nunnak a pek. Kan dinnak ca cohlan in a um. Pathian lungtan tonnak Jesuh Khrih. Hallelujah kan chia Tufa Jesuh a kan thi bia Sui le ngun in tlanhmi kan si lo Van Bawi Fapa Jesuh thisen in tlan le cawkmi fadawt kan si ca thangṭhat in lam lo kho kan si lo. Sakmi a si sihmanhsehlaw kannih caah cun minung leikap in sermi si lo Pathian nih serpiak ciami Zion lawngmi Jesuh kan khamnak a si. Hallelujah kan thi ai Tufa Jesuh a kan thi bia sui le ngun in tlanhmi kan si lo Van Bawi Fapa Jesuh thisen in tlan le cawkmi fadawt kan si ca thangṭhat in lam lo kho kan si lo. Ca le ai hram thong cu a thang e buan chuk cho a mipi an thi Noah chungkhar bel cu lungnuam in lawng chungah Bawipa cu an thangṭhat thihnak in nunnak a cotu kannih zong lawmhnak in kan lam e. Sui le ngun in tlanhmi kan si lo, van Bawi Fapa Jesuh thisen in kan le cawkmi fadawt kan si caah thangṭhat in lam lo ko kan si lo. Hallelujah kan thi ai la, Tuufa Jesuh a kan thi piak, sui le ngun in tlanhmi kan si lo, van Bawi Fapa Jesuh thisen in tlan le cawkmi fadawt kan si caah thangṭhat in lam lo kho kan si lo. Hallelujah, ka Pa na cungah kan i lawm tuk hringhran. Ka Pa nang cu kan tuukhal ṭha na si. Tuni caan hna zongah hika hmun ah lam a kan hruai ṭhantu ka Pathian nangmah na si caah ka Pa na min kan in thangṭhat ṭhan ko. Tuzaan lei caan ah hin hika hmun i na fale hi vialte lam a kan hruaitu hi nangmah na si. Nangmah nih ṭhawnnak na kan pek i na Thiang Thlarau lamhruainak le huhphenhnak ruangah tuzaan lei caan hna hika hmun ah kan rak rat khawh ṭhan hi a si. Na cungah kan i lawm tuk hringhran. Ka Pa, nang cu kan herhmi vialte kan pe dihtu nangmah na si. Thlarau rawl siseh, taksa rawl siseh, nitin te kan herhmi a kan pe dih zungzaltu nangmah na si caah na min kan in thangṭhat ṭhan ko. David nih cun ka Pa, nang cu a ka khaltu a si an ti. Cu ve bantuk kan nih ca zongah nitin te kan herhmi te rawl kan nunnak caah siseh a kan khal zungzaltu nangmah na si. Lam ramhring lakah a kan bawhter zungzaltu nangmah na si ca zongah na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ṭhan ko. Tuzaan lei caan hna zongah hi hika hmun hna zongah nangmah nih na fale na dawtmi hna hi na khalhmi hna an si, lam na hruaimi hna an si ti zong kha an nunnak hngalhter ṭhan ko hna ti zong ka Pa na sinah thla ka cam fawn. A sang bik van ah khin nangmah cu sunparnak kan in pek i van ah khin ka Pa sermi thil hna nih sermi a nungmi hna nih nang cu a thiang a thiang tin an thangṭhatmi na, na si. Cu ve bantukin kan nih zong nih hin nitinte kan nunnak ah hin a thiangmi Pathian nangmah cu kan in thangṭhat khawh i kan nunnak dihlak in nangmah cu sunparnak an pe zungzalmi na fale kan si khawh nakhnga ding ca zongah na sinah thla kan cam fawn. Ka Pa, na cungah kan i lawm tuk hringhran. Tuzaan ca zongah hika Khrihfabu ca zongah thlacam ka duh. Nangmah nih na hika Khrihfabu hna zong hi na dirhmi a si bantukin atu ni tiang hna zong a ṭha bik lam na hruaimi hna kan hmuh tikah na cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Ka Pa, cu lawng si loin ka Pa, hika Khrihfabu hna zong nih hin nangmah dawtnak kha an hngalh i nangmah cu an ca i a nunnak a petu Pathian na sinak le Fapa ngeihchun hi vawlei cungah a rak thlah i cu a fapa te cu misual mi hna kan caah a thi ti kha a cohlang i a pom zungzalmi na fale an si khawh nakhnga ding ca zongah ngakchia bik in upa bik tiang an ca zongah thla kan cam fawn. Ka Pa, nangmah lawnglawng hi a dawtu hna le a khamhtu hna le zungzal nunnak a petu hna na sinak zong kha nangmah tu nih hngalhter zungzal ko hna ti zong ka Pa na sinah thla kan cam fawn. Hika hmun Khrihfabu na dirh tik zongah nangmah nih hruaitu na chiah hna. Cu hruaitu cu nangmah rianṭuantu ding ah an si i cu hruaitu hna nih cun minung mit zoh si loin nangmah mit zoh in rianṭuantu ding kha nangmah nih na duhpiakmi hna an si. Cucaah cun hruaitu hna zong hi nangmah nih ralṭhatnak pe hna law an ral a ṭhat i ka Pa hi minung mit nakin nangmah mit zoh in na rian a ṭuanmi an si khawh nakhnga ding ca zongah nangmah nih thlarau fimnak siseh ṭhawnnak ralṭhatnak zong nangmah tu nih pe ṭhan ko hna ti zong ka Pa na sinah thla ka cam. Nangmah nih na kan khalh bantukin hika hmun ah hi vawlei an um chungah khaltu pastor hna zong na pek hna. Nangmah tu nih pastor zong a nunnak ah ṭha bik in lamhruai zungzal law hi na tuurun hna zong hi zumh awk tlak tein a khal zungzalmi pastor a si khawh nakhnga a nunnak ah thlarau fimnak siseh nangmah nih ralṭhatnak pe zungzal ko ti zong ka Pa na sinah. sinah thla ka cam fawn. Deacon hna zong nangmah nih hika hmun na chiah hna. Cu na chiahmi hna cu ka Pa nangmah rianṭuantu ding ah an si. Hika hmun i turun na pekmi hna khaltu ding ah an si bantukin zumh awk tlak tein turun caah a nunnak aa pe i turun caah zumh awk tlak tein na rian a ṭuanmi deacon an si khawh nakhnga ding ca zongah an ca thla ka cam fawn. Nitinte an nunnak ah retheihnak an tong ko lai sihmanhsehlaw an retheihnak pinlei ah nangmah nih tinhpiakmi hna na ngeihmi hna kha an hngalh i harsatnak pinlei ah a ṭha bik in khua a khang zungzaltu Pathian na sinak kha an hngalh khawh nakhnga ding ca zongah an thinlung an nunnak an ruahnak kip ah nangmah tu nih fiannak pe ṭhan ko hna ti zong ka Pa na sinah thla ka cam fawn. Vawlei a si bantukin vawlei kan nun chungah cun kan duh ning in thil a si lo caan a tampi ko lai sihmanhsehlaw nangmah duhnak a zoh thiammi fale an si. An nunnak ah cuticun nangmah kha pakhatnak a chia zungzalmi hruaitu deacon an si khawh nakhnga ding ca zong ah thla ka cam fawn. Ka pa cu lawng si loin ka pa mino an si ah Sunday school hruaitu an si zongah hi na fale hruaitu vialte hna zong hi nangmah tu nih a ṭha bik in lamhruai zungzal ko hna ti zong an caah thla ka cam fawn. An thinlung chungah nangmah nih fiannak pe ṭhan ve hna law cuticun an hruaimi hna mino an hawikom si hna seh Khrihfabu i rian an ṭuannak hin nangmah duhning karhlangmi na fale an si khawh nakhnga ding ca zongah thla kan cam fawn. An nunnak ah nangmah kha pakhatnak in chia i nangmah duhnak tuah kha an duhnak ah ngan bik ah a chia zungzalmi fale an si khawh nakhnga ding ca zongah na sinah thla kan cam. Hika hmun i Khrihfabu member dihlak an si ah Sunday school an si ngakchia bik in upa bik tiang zong nih hin ka pa na dawtnak cu an hngalh i nangmah khan in bochan i nangmah duhning karhlang zungzalmi na fale an si khawh nakhnga ding ca zongah na sinah thla kan cam fawn. Ka pa a kan daw zungzaltu lam a kan hruai zungzaltu nangmah na si. Atu lio caan hna zongah ka pa hika hmun ah na salpa hmang in nangmah nih na bia na kan hrawmhmi kan hmuh tik zongah na cungah kan i lawm tuk hringhran. Hi na bia le na thawngṭha bia vialte hna hi hika hmun i a rami mi zapi nih kan nunnak caah rian a ṭuan i kan nun a thlengtu le kan nunnak ah lam ding lam ṭha kan hmuhsaktu na bia thiang ah nangmah tu nih thluachuahnak na pek lai ti zong kan zum. Nangmah tu nih kan thinlung chungah rian ṭuanter hram ko ti zong ka pa na sinah thla kan cam fawn. A ṭha bik in lam a kan hruaitu kan Pathian tu lio caan ah kan ram sining kan zoh tikah kan ram ah ngaihchiatnak le ṭah ai hramnak a khah lio a si. Ka pa minung sining in kan ruah tikah ngaih a chia ko sihmanhsehlaw nangmah kan in bochan. Nangmah nawl onhnak tel loin zeihmanh hi vawlei cungah an cang hrim lo. Nangmah nih na zoh i na hmuh dih ko ka pa cucaah nangmah tu ah hin kan i hnem i nangmah nih ka pa harnak a tongmi hna zong a hnemtu hna nangmah na si ti kan zumh ca zongah na sinah lunglawmhnak bia kan chim fawn. Mi lung a thleng khotu zong nangmah na si. Tulio caan ah a kan uktu kan ram a uktu hna thinlung chung zongah a thleng khotu cu nangmah na si ko. Cucaah cun hruaitu thinlung zongah an lungthin cu nemter law ka pa cuticun nangmah sunparnak ca tu ah an lungthin cu a nem i kan ram zong ram ṭha nangmah nih na canter khawh ṭhan ko ti zong kan zumh caah hruaitu hna thinlung chung zongah nangmah nih rianṭuan ko ti na sin ah thla kan cam fawn. Cu lawng si loin kan mipi hna a temtuarmi vialte hna zong nih an temtuarnak hi nangmah he aa hlatnak ah si loin nangmah he an i naihnak ding ca tu a can khawh nakhnga ding caah na Thiang Thlarau fianter ko hna tiah ka Pa na sin ah thla kan cam. Zeicahtiah nang nih hi harnak le temhinnak na tonter hna tikah hin nangmah lei i an kir khawh nakhnga ding ca zong a si kho ti kha an hngalh khawh nakhnga an ca zong ah thla ka cam fawn. Ka Pa cu lawng si loin ka Pa ramtang ah a vaimi vialte hna hriam le nam aa put in vaimi vialte hna kan miphun ca zong ah thla kan cam. An hriam le nam an i bochan sual nakhnga lo ca zong ah thla kan cam. Zeicahtiah teinak taktak cu nangmah na si. Hriam le nam hi teinak a si lo. Kan ni nih kan ṭhawnnak zong hi teinak a si lo. Kan rumnak zong hi teinak a si lo. Nangmah lawnglawng hi kan teinak na si ti kha an fian i nangmah bochan bu tein ramtang an umnak zongah nangmah khan in philh nakhnga lo ding ca zongah thla kan cam fawn. Nangmah nih an thinlung chungah fiannak pe ṭhan ko hna ti zong ka Pa na sinah thla kan cam. Zeizong vialte nangmah nih na hngalh dih ko ka Pa. Zei can a rauh lai ti cu minung nih kan fiang lo sihmanhsehlaw zeizong vialte a hngal dihtu le a thei dihtu nangmah kut cungah kan ruahchannak le kan zumhnak cu kan in chiah ko. Ka Pa nangmah duh bang si ko seh. Nangmah nih ka Pa hika hmun i ummi Laitlang lei i tantakmi chungkhar a ngeimi hna an lungthin zongah nangmah tu nih fiannak pe ṭhan hna law an chungkhur khal ca zongah khukbil in thla a cammi le nangmah sin lei ah bawmh hal in thla a cam vemi kan si khawh cio nakhnga ding ca zongah na sin ah thla kan cam fawn. Ka pa kan ca na ṭha tuk zeicahtiah misual kan si ko lio caan ah na fapa ngaihchun te kha kan caah hi vawlei cungah na rak thlah i kan ca vailam cungah na thihnak kha na zahan zan na bia kan cawnnak ah siseh na biathiang kan relnak ah siseh nangmah nih na kan fianter ca zongah na cungah kan i lawm. tuk hringhran. Kan caan a ṭha zungzal, a ṭha bing khua a khang zungzal tu nangmah na si. Kan tonmi kip ah hin amen a ti khomi na fale rak kan siter zungzal ko. Tuchun ni caan kan in biaknak zong ah hin nangmah tu i phuang ṭhan law nangmah khamhnak na thawngṭha bia kan theih tik zong ah pumpak cio kan nunnak ah kan fian i nangmah cu fiang tein kan in hmuh i nangmah cu a zungzal in aa tlaih pengmi le nangmah nih na kan tlaih peng ti zong kha a fiangmi na fale kan si khawh nakhnga nangmah tu nih kan thinlung chungah rian ṭuan ṭhan ko. Na cungah kan i lawm tuk ka Pa, na kan dawtnak cungah kan i lawm, na vel cungah kan i lawm, na zaangfahnak cungah kan i lawm. Kan ca a ṭha bik in zeizong vialte thluachuahnak he lam a kan hruaitu na si ca zongah na cungah kan i lawm tuk. Na fa Jesuh Khrih min sin na thla kan cam kan Pathian. Amen. Van khuapi lam cu panin nitin in kan leng e. Ei ar a khuang e ngai hmanh u, zan hi a dih deng cang. Muihnak thil cu poi in, ceunak thong cu hruk in, har tuar caan ah sau ti lai lo. Cungvan khuapi lam cu panin nitin in kan leng e. Ei ar a khuang e ngai hmanh u, zan hi a dih deng cang. Muihnak thil cu poi in, ceunak thong cu hruk in, har tuar caan ah sau ti lai lo. Nitin in kan kal lio si, mubu in kal loin, zumnak in kan kal a si. Na dawt thawng cu a hung than tikah cun, cungvan khuapi ah kan leng cang lai. Chawnzal tami na chuah dingah Bawipa fialnak bangin thawngṭha bia i chim lo ahcun kan nun a dong te lai. Zaangfahnak thawngṭha hi chim ding in fialmi cu har tuar buin an kal zungzal. Nitin in kan kal lio si, mubu in kal loin zumnak in kan kal a si. Aunak aw thawng cu a hun than tikah cun cungvan khuapi ah kan leng cang lai. Hi lei harnak kan lawt tikah cungvan khuapi ah cun khentu thangṭhat ka dawsa cu kan hnga lo hringhran e. Ngeihchia mi hnem ding le aa tlaumi kawl buin har tuar caan ah sau ti lai lo. Nitin in kan kal lio si, bubu in kal loin zumnak in kan kal a si. Aunak aw thawng cu a hun than tikah cun cungvan khuapi ah kan leng cang lai. Nitin in kan kal lio a si. Bubu in kal loin zumnak in kan kal a si. Aunak aw thawng cu a hun than tikah cun cungvan khuapi ah kan leng cang lai. A sunglawi hringhranmi caanṭha a kan pe siangtu kan Pathian a min thiang hmaisa bik ah thangṭhat si ko seh. Pa le Fapa le Thiang Thlarau kan Pathian lianngan bik sinin a dawt hringhran i a thawngṭha bia in a pumh khawmhmi a fale kan zate cungah daihnak, lawmhnak, thluachuah a thar in rak um ko seh. Amen. Lunglawmhnak biahmaiṭhi ka nikhat chim zong ka lung ah a um ve ko nain zan kha program a um ṭhiamṭhiam lai caah Minung nih khua kan khan tawn i khuakhan hi minung lei kan ṭuanvo a si i sinain kan khanmi pin lei i kan kephau hruai hi Bawipa ṭuanvo a si. Cucaah thaizing kanmah lei funeral program rak timhmi kha thlanmual lei aa rem khawh lo caah Hika i kan pastor kan upa hna nih kanmah lei saherh zawnruahnak i nihin khawmṭian hnu i Indiana lei i kir kha an ka timhpiak ko nain thaizing lei kan program cuticun a rem ṭhan lo caah tuzan thawngṭha bia in caan kan hmang kho ṭi ṭhan hna lai. Kan ruah khawhmi leng tiangin a ṭha bik zungzal in a fale a kan hruaitu kan Pathian a palh ve bal lomi a min thiang cu a thar in thangṭhat in um ko seh. Cucaah lunglawmhnak biahmaiṭhi ka hnih khat chim ka timmi zong kha ka chim lem lai lo i tuzan tu ah Bawipa nih rem a ti si ahcun chim ka tim ve te lai cu. Cathiang kan rel lai. Johan cakuat pakhatnak dal thum relnak pakua. Zaangfah tein rak ka zul ta u law kaa lawm ko hnga. Pathian fa a simi paoh nih cun sualnak an tuah peng lo. Zeicahtiah Pathian thlaici kha an chungah a um. Cun Pathian cu an Pa a si caah an sual kho peng lo. A biathiang kan relmi hmangin Thiang Thlarau nih a thar in bia kan ruah ko seh. Amen. Thla ka cam ta lai. Bawipa, atu ahcun na thawngṭha bia kan ngai cang lai. Na sal ṭhahnem lo hmangin nihin tiang thawngṭha bia hmangin na dawt hringhranmi na fale na kan zohkhenhmi cungah kan i lawm hringhran i na min thangṭha ko seh. Na thawngṭha, na bia, na thangṭhatnak le chiti na thuhnak hmun paoh ah phurrit an ṭil tawn i thinlung hliam, nun hliam a tuarmi hna damnak an hmu tawn i ruahchannak ngei lo i a rilmi hna ruahchannak thar he thawhter an si ṭhan tawn. Nihin ni ah kan ruahchanmi le kan ratchanmi cu nangmah le na kaa chuak bia a si caah zaangfah tein na bia cu chimtu le ngaitu kan nunram cio i a thar i thangṭhat dingah lunglawmhnak rel cawk lo he kan chim hngami na kut chungah chan in a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na kut chungah chan in thla kan cam Pa Pathian. Amen. Pathian fa a simi paoh nih cun a ti. Version kai tlaihmi ahcun Pathian hrin a simi paoh nih cun sualnak an tuah peng lo. Pathian nih a thawngṭha bia zumhnak thawngin a khamh cangmi hna hi a hrinmi an si. A hrin i a khamh cangmi hna hi khati men khan a kaltak bal hna lo. Amah hrimhrim nih a Fapa Thlarau he Thiang Thlarau he khan kan chungah a kan um hnawh cang caah zumtu pa hrin taktakmi hi an tlau thai kho hrimhrim lo. Cucu khamh cangmi hna kong i thawngṭha bia nih kan theih lo, a duh bak lo i kan theih ding hrimhrim i thawng a kan thanhmi cu a si. A tlau kho lo ti ruang i zeiti paoh i khua a sa khomi zumtu cu a sak cuahmah lio ah khan a tlau diam cang. A tlau kho ti lomi khamhnak taktak Thiang Thlarau nih an chung i a luhpi i tazik a khat cangmi Pathian hrin taktakmi hna nih cun zeiti paoh in khua an sa kho ti lo ti hi philh hlah u sih. Zeicahtiah an chungah Pathian thlaici a um cang. Cu thlaici cu a Fapa Khrih nunnak thlarau hi si i cucaah cu thlaici Pathian ci ruangah cun Fapa Thlarau, Thiang Thlarau nih an chungah a um hnawh cang caah zeiti paoh in khua an sa kho fawn ti lo. A saṭik tukmi, a thianghlim tukmi, chimhhrin a hmangmi, lungkhon caan ah nem zak i tuah a thiam taktakmi, sual a rem lomi, hnawmtam a rem lomi, mithiang tukmi, van lei nunphung in a nung zungzalmi Thiang Thlarau, Fapa Thlarau pei an chung om cang cu. Hallelujah. Cucaah cun khamh ka si cang, ka khamhnak a tlau kho lo ti ruang i zeiti paoh i khua a sa khomi hna le khua an sak caan zong i chimhringtu a ngei lo i duh tlong i a tlongmi hna khi chunglei pa hrin si loin thluak thluak fian i ai fiang i fatak a si lo i lakfa an si. Cucaah khamhsang i hrin cangmi hna chungah hringtu Pathian Thlarau um hnawhtu kan ngei. Biakam Hlun chan lio ah cun Pathian cu a mi hna sinah min mei hmangin meiceu hmangin an velchum ah anmah lakah anmah sinah an cungin an pawngkam in a um hnawh tawn hna. Sihmanhsehlaw kannih biakam thar velngeihnak thawngṭha bia thawng i thlarau i a hrin ṭhan cangmi hna belte cu kan pawngkam kan cung kan velchum si ti loin kan chung bakah zeitik hmanh ah kaltak ti lo dingin a kan um hnawh cang. Hallelujah! Na zamtak zongah zeitik hmanh ah an zamtak ti lo dingmi Fapa Thlarau, Pa Thlarau, Thiang Thlarau na chungah a um cang. Na thlah zongah an thlah ti lo dingmi a um cang. Cucaah cun Pathian sin hin te a hngalh taktakmi hna cu i thuh khawh si ti lo. Nai thuh i na zam len zongah na zam in nai thup kho taktak lai lo. Cucu si hi biatak thawngṭha bia nih a hon kan kenhmi van lei thluachuah a sunlawinak cu. Cathiang nih hitihin a ti ṭhan, rak ka zul ta rih u. Johan cakuat pakhatnak dal nga relnak 18 Pathian fa a simi cu a sual peng lo ti kha kan hngalh. Zeicahtiah Pathian Fapa nih khan him tein a umter i miṭhalo pa nih khan a tawng kho lo. Pathian hrin a simi nih cun sual a tuah peng kho lo tiah Cathiang nih a ti. Serem tukin na tuah peng khawh ko rih, na nih huarmar khawh ko rih i an tuk lo i an velh fawn lo i na tluan thluahmah ko ri chunglei in lenglei in si ca tu na ngeih lo a si ahcun a rannak in camping crusade na luh ṭhan a hau. Pathian hrin taktak mi hna cu hringtu an pa nih hei ṭavuan na lak cang hna cu. Chim an ngaih lo le a bengh hna i an lung a puam si le mi lungkhong le mi uah fei le mi lung lian nem te le toidor te i umter a thiamtu zong hi kan chung i a kan um hnawhtu pa thlarau a si. Mithathu taktak zong fel lo kho lo le teima lo kho lo i cawnpiak a thiamtu zong hi a kan hringtu van lei kan pa a si. Cucaah kannih zumtu Khrihfa hna kan van a ṭhat tuknak cu van le vawlei sertu Pathian hi siangpahrang vialte hna cung siangpahrang a si ko nain a hrinmi a fale kan caah cun dawtu kan pa a herh caan ahcun fung zong in atu i chimhringtu kan pa zong a si kan hawikom zong a si Pathian le a fale kan relationship ning hi pa fa nu le pa le fa le relationship a si i vawleicung biaknak dang nih an ngeih lomi a si. Cucu kan van a ṭhat tuknak a si. Nu le pa nih kan hrinmi kan fale hna cung i kan lungput a hngaltu cu nu le pa kan si. Zeitluk i kan fale muidawh lo, cal bo, hnar bo te, lubik bo te, hawi lo lo te zong hi mi caah cun sungsai ngai hlah hna hmanh sehlaw hringtu nu le pa caah cun duh an nung ṭhiamṭhiam cu. Cucaah hringtu nu le pa nih kan hrinmi kan fale hna cung i kan lungput cu a ṭhat khawh ning hi khuaruahhar a si. Kan Bawipa Jesuh zong nih hitihin a chim. Nan fale nih nga an in hal tik hna ah aho nih dah rul nan pek bal? Chang an in hal tik hna ah aho nih dah lung nan pek bal? Nannih miṭhalo mi hna hmanh nih nan fale ca i thil ṭha pek awk nan hngalh ahcun vancung khua ummi nan Pa chinchin nih cun a hngal hnga lo maw? Bawi min thangṭha ko seh. Cucaah a kan hringtu kan Pathian hi hrin men in lai keng ti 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 kaltak a hmangmi Pathian a si lo. A fapa muisam kan ken hlan tiang a lamkip i zohkhenh rian ṭuanvo la dingin kan chungah a kan um hnawhmi hi thawngṭha a si. Cucaah a lamkip thlarau lei kan herhmi zeizong vialte ah ṭuanvo lakpiak awkah hei a kan hrin cu. Amah kha zum u law, i bochan u law, a duhnak ah khan kal u law, zeitik hmanh ah nan mual a pho lai lo. Zei thil ṭha hmanh nan bau bal lai lo. Nu le pa le fale i pehtlaihnak hi kannih Pathian he a fale kan i pehtlaihnak a si. Zaangfah tein rak ka zul ta rih u, zeitluk in dah khamh cangmi hna kan khamhnak a feh ti hi kan theih ta hau. Peter cakuat pakhatnak dal khat relnak pathum in panga tiang thihnak in Jesuh Khrih thawhṭhannak thawngin ruahchannak nung ah a tam taktakmi a velngeihnak in a kan hring ṭhantu kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian le Pa cu thangṭhat in um ko seh. Hrawh khawh a si lomi le thurter lomi, a ziam kho lomi ro cu nan caah van ah chiahpiak nan si i zumhnak thawngin khamhnak caan hmadung i langhter dingah timhciami ro co dingin Pathian ṭhawnnak in kilvenmi nan si. Amen. Thihnak in Jesuh Khrih thawhṭhannak thawngin ruahchannak nung ah a tam taktakmi a vel ngeihnak in a kan hring ṭhantu kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian le a Pa cu thangṭhat si ko seh a ti. Hrin ṭhanmi kan si. Hrin kan si zong kan hngal lo. Zeitin dah hrin kan si zong khuaika ah hrin kan si zong kan hngal lo. Adam ruangah rul thlah khuachifa hell mei ah a caan a cu din a kal ding kan si zong kan hngal lo. Cu vialte a kan hngalhtertu zong hi Pathian biatak ṭhiamṭhiam a si. Cucaah nihin ni ah Pathian amah hrimhrim nih a nungmi ruahchannak ah hrin kan si hi kan thei i pa hrinmi bantuk te i a tangmi vawlei kan nun chung i kan nun khawhnak hnga nihin ah biatak thawngṭha nih na identity dik tak a thar in aan theiter ṭhan. Khoika dah an kan hrin? Minung a USA ah nau nu nih a hrin tikah inn ah hrin khawh a si lo, sii-inn ah an hrin tawn. Kannih kan Bawipa Jesuh Khrih nih khoika dah a kan hrin? Ruahchannak a nungmi biatak ah a kan hrin. Nihin ni ah hin hrin na si ti hi kan i kirpi dingmi cu si. Aho thawng in dah hrin kan si? Kan dinfelnak in a si maw? Si hlah. Kan i zuamnak in a si maw? Si hlah. Lungthin lei zulhphung in a si maw? Tlinh naisai hlah. Lenglei dinfelnak zulhphung in a si maw? Tlinh taktak fawn hlah. Tlinh taktak mi zeihmanh a ngei lo ve. Sual le palh le phohpian le a thur a hnawm i khuaruah tuak tan dah ti lo Pathian hmai ah tlinh taktak a ngei lomi nang le kei hi dah kaw kan sining pi hen a fapa kan aiawhtu Khrih chungah khan a kan chia i a nungmi ruahchannak ah na duh ning le na ruah ning na feel ning si loin kan Pathian duh ning le ruah ning le feel ning in a ṭha bik in biatak ah a kan hrin ṭhan cu. Cucaah nangmah lei nai zoh ahcun hrin tlak na si lo na hmuh teng tung ko lai i leng na chuah tikah anmah le an khua caan chuah tikah khan mit in a lutmi hrik a um lai hna in a lutmi hrik a um lai. Kanmah lei kan i zoh chung a si ahcun hrin ka sinak ka feel dingmi zeihmanh zong a um lai lo. Sihmanhsehlaw na feel a hau lo. Nai ruah ning in a si lo. An khamtu Khrih Jesuh chung i Pathian nih amah duh ning tein an hrin ṭhanmi na si. Hallelujah. Pathian nih amah duh ning tein an hrin ṭhanmi na si. Adam ruang i misual, sual man thihnak a caan a cu tikah a ing dingmi kan sinak zong hi kan duh thim a si naisai lo. Nihin i kan muisam zong hi ahohmanh nih kan i thimmi a si lo. Nihin i kan pungsan zong hi aho kan i thimmi a si lo. Nihin i kan phun te hna zong hi aho nih dah kan i thim bal? Duh zong duh lo zongah nu hrinnak in i thim si loin kan hon i chuahpimi hi kan palh a si hrimhrim lo. Cu ve bangin sual le ṭha ka hngalh hlanpi in hringsortu Adam chungah khan misual kan rak si diam cang i thiang kho lo, ṭha kho lo kan rak si diam cang i cucu nai thim le na palh zong a si hrimhrim lo. Hrinnak nih a hon i chuahpimi kha a si. David siangpahrang a ṭuan hnuah Bathsheba cungah a uire i sual nganpi a tuah lio ah khan ka hmet lio ah cun ka rak ṭha tuk i ka sual bal lo i ka thiang tuk i atu ah cun ka sual cang a ti hrimhrim lo. Ka nu nih sual in a rak ka pawi i sual in hrinmi ka rak si a ti diam. Tlai hnu ah misual ka hong si hi teh society le community le hawikom ṭhalo ruangah hei environment nih hei a ka hloh ko i hi ti ka um a ti hrimhrim lo. Sual i pawi i sual thisen i a rak chuak i a caan a cu tikah sual tuah ding men i sual phun i hrinmi ka rak si hi ti hi a lung a hong piang vuaimai. Dawtmi u le nau hna, kan muisam le kan pungsan le kan phun te hna hi kan i thim kan duh a si hrimhrim lo. Hrinnak nih inn kan hon i kenmi a si bang Adam ruang i misual sual man thihnak ing ding thiang kho lo ṭha kho lo kan sinak hi kan i thim a si hrimhrim lo. Cu ve bangin a fapa Khrih chungah a rocotu a fa si ding i a kan hrin ṭhanmi zong hi kan i thim si lo. Thim awk hmanh kan hngalh hlanpi khan a dawtnak a ngan hringhranmi le a tam taktakmi ruangah le a fapa thihnak tein a thawh ṭhannak thawng khan dah kaw a herh tuk ti hmanh kan hngalh hlanpi khan an herh bik ko an tlinh fawn ṭung lai lo ti a kan hngalhpiaktu Pathian nih a rak kan hrin diam cu. Cucu nihin thawngṭha bia hi a si. Amen. Cu a nungmi ruahchannak cu zeidah a si? Hrawh khawh lomi pakhatnak ah thurter khawh lomi pahnihnak pathumnak ah a ziam kho lomi ro cu nan caah vanak in chiahpiak a si. Vawlei i pum le khawmh hmanh hngal ti lo le Pathian hmanh ruat hram kho ti lo vi he thinik i kan ṭuanmi hmailei kan te kan fa caah tiah ruahchannak he kan khonpiakmi kan ro inn le lo dawhdawh le ṭha ṭha kan i ngeihmi ro vialte hi cu a thur kho a rawk kho a lo khomi lawngte an si. Sihmanhsehlaw hringtu Pathian nih a caan a cut tik te i kan hmuh khawh nakhnga van ah khin kan ro a kan chiahpiak cang. Cu ro cu hrawh khawh, thur khawh, thurter khawh a si lomi ro kha a si. Cucu zumhnak thawngin khamhnak cu a si i caan hmanung tikah a caan a cut tikah langhter dingin kan caah rak reserve rak chiah ciami kha a si. Thlarau lei khamhnak nihin i zumhnak thawngṭha bia zumhnak in a tingcotu hna hi taksa khamh kan bau rih. Khamhnak hi Baibal ah phun hnih in a chim i a phun khatnak cu Calvary tlang khamhnak a si i sual ṭhawnnak chung le hell mei le Satan nawlngeihnak chung i khamhnak a si i cucu thlarau lei khamhnak a si i Calvary tlang ah nihin pek cang kan si. Sihmanhsehlaw cu pek cangmi, khamh cangmi Thiang Thlarau hmelchunh cangmi hna cu voi hnih a rung rat ṭhan te tikah a thu a then khomi hi kan taksa hrimhrim zong hi Khrih thawn ṭhannak taksa sunglawi i thlen khamh a si ve te lai. Thlarau khamh kan co cang, taksa khamhnak kan co rih lai. Cucu hrinmi le hna kan ni hlawhnak a rak si ṭhan. Kan kal ṭhan rih lai, rak ka zul ta rih u. Sau ka chim lai lo. Johan thawngṭha dal hra relnak 27 29 ka tu nih cun ka aw kha an ngaih, annih kha ka hngalh hna i an ka zulh. Annih cu zungzal nunnak kha ka pek hna i an thi bal lai lo. Cun ahohmanh nih annih cu an ka chut kho fawn lai lo. Anmah kha a ka petu ka Pa cu zeizong vialte nakin a ngan deuh i ka Pa zohkhenhnak chungin ahohmanh nih an ka chut kho hna lai lo. Amen. Ka tuu nih cun ka aw an ngaih. Bawipa Khrih tuu le pawl nih cun tuukhal aw an ngaih. Annih kha ka hngalh hna. Baibal ah hin Pathian a hngaltu an um i Pathian mi hngalh an um. Amah hrinmi he Pathian mi hngalh taktakmi an si. Matthai dal sarih 21 kan zoh ṭhan tikah cu tikah cun mi tampi ka sin an ra lai i Bawipa, Bawipa, na min in bia kan phuan i na min in khuachivang tam kan ṭhawl hna i thil mak khuaruahhar tampi kan tuah a si lo mei? Tiah an rak ti lai. Sihmanhsehlaw ka thawh hna lai i nannih kan hngal bal hna lo, ka sinin kir ko u, tlau ko u, i ṭhen ko u, tiah ka ti hna lai. Baibal ah thlarau laksawng tampi lakah khuaruahhar taktak a simi khuachia ṭhawl khawhnak laksawng hna a ngeimi ko an lo hi. Thil mak khuaruahhar a tuah khomi zong an um hi. Thawngṭha bia chim thiam kho taktak zong an um hi. Na min in Pathian bia kan phuan a si lo mei? Na min in khuachia kan ṭhawl a si lo mei? Na min in thil mak khuaruahhar miracle we performed a lot of miracle in your name. Na min in thil mak khuaruahhar kan tuah a si lo mei? An run ti te lai. Nihin ni ah hin thil mak khuaruahhar te hna hi Pathian sinin a rami cu a um. Asinain khuaruahhar thil paohpaoh hi Pa sin a rami a si lo. I ralring u. Sahrang pennak a rung chuah tikah sahrang nih nunnak cauk i ai ṭial lomi paohpaoh kha aa ngeihmi a profet Jesuh Khrih le zultu hna bantuk te i thil mak khuaruahhar miracle or supernatural things tampi a tuah kho dingmi nal prophet ai chia lai i cu thil mak khuaruahhar a nal prophet nih a tuah hngami hmangin mi thong tampi a hlen thluahmah hna lai. Zumtu ai timi tampi zong nih kan duh bikmi cu mitpurh hnar coih thil mak khuaruahhar khuachia nih a theih tuk i hi ruangah thil mak khuaruahhar le mizaw dam khawhnak le khuachia ṭhawl khawhnak hi ka do a si lo. Pathian sin a rai thiang thlarau nih a hman ruangah a tuah khomi zong an um. Pathian thiang thlarau gift a ummi a um. Sihmanhsehlaw a thil mak khuaruahhar le khuachia ṭhawl khawh paoh hi Pa Fa Thiang Thlarau i a rami si nai sai lo. I ralring u. Mah hna nih hin Bawipa Jesuh Khrih min in thil mak khuaruahhar tampi an tuah an theih tuk hringhran i an tuahpiakmi sunparnak pek awk a simi Khrih pe loin anmah nih an i hai humh dih. Zumhnak in tuah lomi thil paohpaoh cu ti nan tuah kan tuahpiakmi Khrih sunparnak hmu lo a tuahtu nih upat a hlawh viar. Zohhmanh u, Pathian cu an hngalh tuk. Bawipa Jesuh Khrih min zong a hngalh lawng si loin thil mak khuaruahhar tampi an tuah. Nain an tuahmi a ṭhatṭhat le a sunlawi lawi he a poi tukmi cu an tuahpiakmi Jesuh Khrih nih a hngalhpi bak lo. I don't know. I know you not who you are. Bible ah hin Pathian a hngal taktak tu an um sihmanhseh Pathian nih hngalh an um ti hi philh ding a si. A hrutmi ngaknu pahra inn ka khar hnuah innka an king lengmang i zeitin a ti? Biatak kan chimh hna, biatak kan chimh hna, kan hngal bal hna lo. Galati dal li pakua ah Pathian nan rak hngalh hnu ah hin a a si lo Pathian mi hngalh nan si hnu ah ti deuh ding a si a ti. Hallelujah. Pathian nih a hrinmi amah ta a simi cu a hngalh hna. Sihmanhsehlaw Pathian hngaltu paoh hi Pathian hrin an si lo. U le nau na Pathian hngaltu maw na si Pathian mi hngalh dah na si? Caan in buai tuah. Pathian cu dawtnak a si. Bawipa ka zumh, a za, it's okay. I believe him. I trust in him. He loves me. God is love. No matter. Na ti men lai. Si lo. Cu lawng a za lo. Pathian mi hngalh na si maw? Amah thlarau na ngei maw? Rin na si maw? Naa fiang maw? Ti hi a biapi mi a si. Joe Biden hi America president a si lo ti ahodah au ngam lai? America president a si amah cu hmaiton in kan hmu bal lo kut zong kan i tlai bal lo a kan hngal theng lem lai lo. Ohio hi ka sangah hin ECBC an um ti zong hi a hngal theng lem lai ka zum lo. Asinain hi ka ummi nih cun president kan theih hna kan theih. Asinain a kan hngal bak lo. Pathian hngaltu an um. Pathian mi hngal an um. President Joe Biden nih a hngalhmi nih cun a zaran zo ko lai. Bawikam thu le cirkam thaw ti si cu. US President nih a kan hngal lo nain van le vawlei le a chung siangpahrang lianngan bik Bawipa nih a kan hngalh. A kan hngalh lawng a si lo, a hrin in a kan hrin. A hrinmi kan si caah a family member kan si. Vancung member kan si. Hallelujah. Annih cu zungzal nunnak ka pek hna. An thi bal lai lo, thlarau lei thihnak a si. Thi bal lai lo. Ahohmanh nih ti hna usih. Annih cu an ka chut kho fawn lai lo. Amen. Rak ka zulter u. Amah kha a ka petu ka pa cu zeizong vialte nakin a ngan deuh caah ahohmanh nih a zohkhenhnak kut chungin an chut kho lai lo. Hallelujah. Hrinmi a simi cu hringtu pa nih hin nangmah le keimah nakin kan him sual lai lo ti a kan phanpiak deuh. Nu le pa nih fate an hrin tikah zeitluk in dah an zawnruah ti a theitu lawngte kan si. Fikfa seh lai hmanh kan siang hna lo. Heh kheng thawng a um lo hmanh ah zahphek in heh kan sah hna. Rawl kan pek tikah a ka thawl ah lo vitamin kan pek hna. A khua a sik lai naute nih a ruat hrimhrim lo. He puan lum tein kan khuh hna. Leng kan chuahpi tikah thlihiar nih a hranh lai, a cumpi sual lai. Kan hrinmi kan fa kan nih misual miṭhalo mi hmanh nih cutluk cun kan hrinmi kan fale cung i ruahnak kan ngeih ahcun hringtu kan pa nih hin dah kaw a hum in a kan hum cu. I rin u! Pathian nih an dawtnak hin na ruah khawhmi vialte pin le si. Rintlak a si. Hallelujah. Nang le kei cu kan i chuah sual lengmang i palh le sual le accident dah ti lo tlinh taktak mi kan ngei lo. A kan hring i a kan vilvengtu kan Pathian ai palh bal lo. A accident bal lo. Bochan tlak a si. Hi lio ah hika zawn ah theology kan rak cawn lio ah cat theory, cat theory le monkey theory hi kan rak cawng bal i monkey theory ahcun zawng theory ahcun zawng nih a pi a hringtu a nu nih hin a fa ai puak theng lo. A fate nih a kalnak hmun poah him a duh ko ahcun a pi tai te ah he tiah aa awk i a pi nih chuk le cho ah he a tlikpi i a fate nih a tha um ek chuah in a pi kawng ah a pi tai ah ai awk khawh chung cu a him. A fate tha a bat i a tlak a si ahcun ral kut ah a phan ko. Pathian hi a kawng kan i aw i kan thazaang um ek i he kan chuah a si lo. Cu bantuk Khrihfa nun cu rethei taktak mi Khrihfa an si. Cu bantuk cun khamhmi na si lo ti nihin ah hin monkey theory hi vailam i fapa Khrih chung i an khamhnak theory si lo. Amen. Khet theory a si. Chizawh theory cu chizawh nih a fa a hrin tikah a umnak hmun a him lo ti a theih si ahcun a fale nih an ruah khawhmi leng tiang a ruatu an nu nih khan a ha aa seh hna i a himnak ah a ṭhial a kaam hna i a zohkhenh hna. Cucaah cun Korin cakuat pakhatnak dal khat relnak 30 ah nannih cu amah thawngin Khrih chungah chiahmi nan si kan ti. Hallelujah! Pathian nih hin monkey theory si loin cat theory in a fapa Khrih chungah a nungmi zumhnak le ruahchannak biatak ah khan a hrin in a kan hrin e. Zeizong ah kan himnak a sin kan phak hlan tiang zeizong ah 100% ṭuanvo a kan lak ti hi thei ṭhan hna usih. Cucu zumh tlak a si bakmi biatak thawngṭha bia a si. Cucaah Pathian fa si hi hna a ngam tuk hme cu. Hna a ngam tuk hme cu. Ka fapa lai pa a hmet deuh lio ah leng kan chuah ah a tlu a ril lai ai khawng lai ai chuih lai ti ka phang i a tli lengmang i inn leng chuah bak cun an hirha kok i tli lengmang a khup he ai khawn lengmang leng kan chuah bak ah cun a kut in ka tlaih i tlik ai tim deuh paoh le fak khun in ka tlaih i mah kha kha a rem hrimhrim lo a ing a puang tawn i a ṭap tawn a ka daw lo ka daw lo ti zong a ruah ko lai sihmanhsehlaw amah nih a ruah khawhmi leng tiangin ka ruah khawh i ka dawt hringhran e ai khawng lai a ṭap lai a fak lai ti ka hngalh caah khan amah thazaang i duhning paoh i choi per a tim paoh ah fak khun in ka tlaih tawn Pathian cu kha bantuk kha a si. Ka fapa le kei kan i treatment le kan i relationship ning ah Bawipa nih dawkaw bia ka ruah tawn cu. Zeimaw caan ah kan duh ning le serem ning kan choi ber kan duh tawn e. Pathian hrin le hngalh a si lo i biatak a pem lomi hna an tluan thluahmah nak le zeitian um zongah zeihmanh harnak buainak an ton lonak an tluan parhmarhnak hmun ah Pathian hrin taktak mi hna cu van ti ve usih law na tluang nai sai lai lo. Duhning paoh in choiber na tim paoh le ka fapa a kut i thlak deuh ka rengh bang khan hringtu Bawipa nih a thiang thlarau kut in an rengh chin lengmang lai. Zeiti paoh in um khawh ngah lo tiangin chunglei i special special ti Lai holh ah thuk deuh chim ka duh tawn i ka bia nih ka Lai holh i tlin lo caah sapher phom ka ti. Laipa ca le Lainu ca cu no a kan nih kan barbecue te pawl lak cu ti sapher phom dah mak deuh cu. Pathian nih hin sapher phom in dah ko a dih dong tiang in tuanvo hi a thlarau thianghlim in a kan lak cu. Thei u se zumtu a fale si hi zeitluk in dah hnangam a si. Lungre theih ding a um hrimhrim lo ve. Chizawh fale pawl hmailei khuasak tin tuk an ruat bal lo ve. An pi nih dah kaw zeizong khua khan piak cu rian kong zongah khuk i bil u. Sii i sibawi fuh lai zongah mah cu sibawi a ṭha ha si talu mah cu sibawi cu ṭha tuk a ṭhi ṭhi ṭhu ku si ko lo kha a biapi cemmi cu Bawipa hi sibawi kan fuh hnga dingmi na hman tawnmi an si sinain tuten kan nih chung dam lo nak ah ahodah kan caah hman na duh ti khuk i bil ta Nihin ni ah vawleicung ṭhanchonak hi thluachuah bak a si. Pathian thluachuah a si, technology te hna. Amah belte cu hi technology ṭhanchonak hi hringtu kan Pathian i bochan a kan dawntu an si ahcun siasal an si. Mi awza a rak chuah lio hrawnghrang a ṭhatnak van hngalh cuahmah lio hrawnghrang ah Khua pakhat i Khrihfa upa nih khan mi, mi awza cu a ṭhat zia ṭhat zia chim ciammam i Ah, sayapa, sayapa, kan fang cang ṭhat theihnak dingah Bawipa, Bawipa ti thlacam ca ṭul nawn he mi awza dip hnih hrawng kan lei ka theh a ṭha hluah hlo ko a ti. Pathian sinah an vawlei, an thlaikung, an facang lo a ṭhat khawh nakhnga, an i tinhmi facang an hmuh khawh nakhnga, rawl an ul thla an cam khuk an i bil tawn. Pathian nih an ruahchan ning a pek tawn hna. Nain mi awza kha hong ṭha ti theih tikah thlacam an i ngol diam i mi awza an the. Asinain mah kha an chim thawng ka theih ah khan dang ah tilian nih an lo a lak dih ti ka theih e mah kha. Dawmi u le nau hna, tu lio ṭhansonak hi amah sunparnak ca hmang thiam hna usih. Na man thiam lo i Pathian le pumhkhawmh in an thleitu a si ahcun na ca siasal sin na ṭahpi lai. Nan fale nih an ṭahpi lai. Pathian biatak in nan i chawhkanh lo le bang ahcun hell mei tiang an hnuh hna lai. Ṭih a nung tuk. A donghnak ah a donghnak si cang lai. Kolosa dal thum relnak pathum in pali zaangfah tein ka zul ta rih u. Zeicahtiah nan thi cang i nan nunnak cu Khrih chungah Khrih he Pathian chungah aa thup. Version dang ahcun thuhmi a si. Zaangfah tein ka zul ta rih u. Nan nunnak taktak cu Khrih kha a si. Amah cu a langh tikah nannih zong amah sinah cun nan lang ve lai i a sunparnak cu nan i hrawm lai. Amen. Zeicahtiah nan thi cang, kan thi zong kan hngal lo. Vailam cung i kanmah aiawh i sual ruang i a thimi kan Bawipa Khrih khi kan aiawh ah a thi ti lo a si lo. A thihnak khi a thiang kho ti lomi rul zia a phaw ai hawh lengmang zongah zathin a thiam hlei lomi kan minung hlun rul zia thihnak caah cohlan piakmi kan si. Cucaah cun nihin zongah na minung hlun tu zan ah fiang deuh in kan cawng lai. Anmah le khua caan chuan a chuak lengmang mi, ai hlau, ai ṭhang lengmang i min hna nok, hna an nawh lengmang mi, Adam nu hrin in na ken in na chuahpi mi minung hlun, minung hmasa, rul zia kha Calvary vailam cung kan Bawipa Khrih thihnak ah khan thah chih a si ti hi nai feel ning a si lo, a si lai lo. Aa thah thi cohlangtu Bawipa hmuh ning a si. Amen. Cucaah nihin ah an pekmi hna nan nunnak hi an pek cangmi na khamhnak hi a lung a lo taktak tawnmi cheukhat lunglo le bang a cawl lo taktak dawh si. Kan khua le nahchawng hi meng hnih hrawng ah hla ti duhsah te na chuk ziahmah mi si. A min ka chim la lo, upa leipi khi si i a lung a hei lo khawh ning hi cycle in hnahchawng kawl khua a hawile leng hna i chun i tlak lakphak an va deng i zan lei ah cycle kai ken ti a hngal lo le ki bakin meng hnih inn ah hong tin. A thaizing ah kal ṭha lai ti me ka cycle te ti a kawl lengmang i a thei ti lo i a dawng le nih an van tuak piak lengmang i a ka pa zan ah men lai kan ko kha ti le a ruah a ka lakphak den na ka phil ti. Fa pahra a ngei nai a fale min nih khual pawl nih ahote thla an si ti a van re van re le panga tiang hrawng a rel i paruk hrawng a vai vuan dih cang. Cubangin milung lo philh a hmangmi kan si caah a kan pekmi khamhnak te hna kan nunnak hna hi kan thlau sual lai ti phan caah Pathian nih a fapa chung ah a fapa Khrih nunnak he amah chung bak ah a kan thuhpiak. Hallelujah! Cucaah kan nunnak amah Khrih hrimhrim hi kan nunnak, kan dinfelnak, kan fimnak, kan tlanhnak a si i a ra ṭhan te lai. A ra ṭhan te tikah amah sinah cun kan lak kan si lai i a sunparnak chungah luhpi kan si te lai. Cucaah amah khannak caah khan Thiang Thlarau in chunglei in ṭazik khatmi kan si. Hallelujah! Nihin ni ah hin sunparnak chung i lut ding i khamhmi kan si i timh cuahmahmi kan si. Nupi ṭhi pasal ngei ding i ai tim cuahmahmi bridegroom le bride ṭhitumnak ngei ding i ai tim cuahmahmi kan si. Khi tikah nihin i na theihmi thawngṭha khamhnak hi zeitluk in a sunlawi ti kha atu khi tikah cun mit in na hmuh cang lai, kut in na tongh cang lai i aw khamhmi ka rak si zeitluk in dah a sunlawi ti khi ka nih a chim cawk lai lo i amah thangṭhat in kan lam te ko hna lai cu. Bawipa nih a bia a thar in kan ca thluachuah ko seh. Amen. Tuchun ah lamhlat lamnai in siseh online in siseh thawngṭha ai hrawmmi nan zate nan cungah kan lung ai lawm. Caan tawite minute pahra kan i din lai i kan peh ṭhan lai in te hna usih law atu hi ahohmanh nan lawi lai ka zum lo nan huam ko lai. Catluk cun thawngṭha nan ngeih i nan duh ti khi kan theih tikah nan cungah kan lung ai lawm. Kan chim tawn. Caan a um lio te ah hin thawngṭha hi ngai hna usih law ti kha kan i sawm tawn mi hna a si. Atu hi ahohmanh nih dih lai kan siang ti lo, ngol lai kan siang ti lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih caan ṭha kan pe seh, tuzan a tang rih. Tuzan ah sunglawi tein kan za tein thawngṭha ngaih ngai rih ding in kan sawm hna. Thawngthanhnak tlawmpal te kan tuah ta lai. Khrihfabu hna nan cungah kan lung ai lawm. A luancia Chat Council ah kan rak ceih bantukin Christmas cu sunglawi tein i hmang sehlaw sunglawi taktak Khrihfabu nih Pathian thangṭhat usih ti kha saduhthah a si. Kan pale nih kan nule nih caw le vok thah siseh ti kha an kan ti. Khrihfabu ca rianṭuan kan si cio tikah hin kanmah le kan ti khawhmi, kanmah le kan thiammi, kanmah le kan ṭuan khawhmi he ai dang cio. A cheu thawngṭha chim nan thiam, a cheu hlasak nan thiam, a cheu solfa nan thiam, a cheu thazaang in rianṭuan nan thiam ka thang a si. Sihmanhsehlaw tuchun ah sawm kan duhmi hna cu Chat Council kan pa le kan nu le nih biakhiahnak bantukin a ra lai ding Christmas ah caw le vok thah ding an si. Cucaah cun minung thongkhat member kan si ko nain zapi nih kan ei dingmi chumhchuan le tawlrel hi kan zatein kan thiam hrimhrim lo. A thiammi minung tlawmpal te lawng nan si. Cucaah cun kan pale nih kha a thiammi minung tlawmpal te kha rian an in khinh te hna lai i lunglawm tein kan cohlang te ko u ti kha Pathian min in hi ka hin zaangfah kan in nawl hna. A pahnihnak, kan mino nih thaizing kiptu in December thla a chuak ding si cang i cawn ni thum ni zan zan vah ding nan i timhmi kha zaangfahnak tein kan ngaithiam hram u. Ruak he kan um lio a si caah a ra lai dingmi zarh ah khin i thawn ko u law ti kha Pathian min tein zaangfah kan in nawl hna ti kha hika hmun in thawng kan thanh hna. Ka chimmi hi kan chat chairman nih an kan chimh tiin nan ka ruahpiak lai ti kha zaangfah zong kan nawl fawn hna. Khrihfabu vialte hna nan cungah kan lung ai lawm. Kum dih lei a si cang. Cucaah van chim ta lo awk a ṭha hrimhrim lo. Building kan saknak ah inn hnih a si i Khrihfabu nanmah thazaang a si. Nanmah thawngin a si, nan re thei, nan ba. Sihmanhsehlaw Pathian nih damnak kan pek hna. Thlaw tampi an chuah hna caah Pathian a min kan thangṭhat i Khrihfabu mipi nan cungah kan lung ai lawm. Kan chim lengmang bantukin building kan saknak ah hin loan kan cawimi bank i leiba cu Khrihfabu nih khatete khan thlachiar te a pek ko. Sihmanhsehlaw building saknak ding caah Khrihfabu kip ah inn ah kan in luh hnawh hna i phaisa kan i cawimi hna leiba ting hnih ti kan nei rih. Kha leiba ting hnih chamnak ding caah khan kanmah member chung tein cheuhra cheu kha si loin kan thawh thawhvo kan i tu i kha thawhvo te khan tu hi leiba kan cham cuahmah. Minung tampi nih tu kum zong kum thong hnih le kum 20 le kum khat zong nan thawh caah kan lung ai lawm tuk. Leiba zeimawzat zong kan i cham hna caah thazaang a rak chuahtu nu le pa chungkhar nan cungah kan lung ai lawm. Tampi leiba kan nei rih. Mi pakhat nih a ka timi cu phun dang ruat hlah u. A ka timi te ka si caah ka chim ko lai min pa. Biakinn chungah hin building saknak ding caah thawvo na kan tukmi nan chim lengmang ahhin ka thawh hlan kha cu biakinn ka hon zong hi ka tha a nuam lo. Biakinn ka ra lai ma kha an chim ṭhan ti lai ti kha ka ruah caah hin kai pumh ṭhan hai nuam lo ti. Asinain ka van thawh cang le ka tho lo dengmang. Kai pumh tha nuam tuk Pathian he kai pehtlaihnak ah ka tha nuam tuk ti ka lehmi cu khatiang tai tai kha cun ruah ding a si lo ti kha ka ti. Amah belte cu thawh duhnak lungput lungthin kan neih dingmi cu a biapi taktak, a biapi taktak. Cucaah cun thlakhat ti lawng a duh cang. A tho rih lomi minung tampi kan um. Zaangfahnak tein hi thlakhat chungah hin hi kan building saknak ding caah thawh vok kan tukmi te kha thawh khawh van i zuam rih ko hna si ti te kha Pathian min tein zaangfah nawl kan duh hna. Kan za tein kan dir hna lai. Hika hin hla 224 kan sa hna lai i kan chat pastor thluachuah piak dak in kan caan kan donghter hna lai. Tampi ka lawm. Tuchun a tlang thiang ah a rak chuak khomi fanu fapa kan dihlak cungah Pa Pathian a dawtnak Jesuh Khrih vel le khamhnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu tuchun caan ah hi a khamhnak thawngṭha ai hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal hmun camcin ko seh. Amen.